Wendy, bouge ton popota. Les parents, ils ont une grande nouvelle à nous annoncer. Alors, c'est quoi? Vous m'avez acheté un poney pour de vrai? Ou un nouvel ordi? Non, rien de tout ça. Alors la grande nouvelle, c'est que nous allons nous offrir à tous les 4 pour les vacances un long et grand voyage. Ouais! Où ça? À New York? En pôle Nord. Pôle Nord. Tropique. Pôle Nord. Tropique. Pôle Nord. Pôle Nord. Pôle Nord. Stop les disputages. On met sur pause et on explique. J'ai toujours rêvé d'aller me faire bronzer sous le soleil des tropiques. Ouais, ça a l'air cool. Mais moi, j'ai toujours rêvé de voir une aurore boréale et des ours polaires. Oh ouais, des ours polaires. Oui, moi aussi, je veux les voir. C'est quoi une aurore boréale? Laisse tomber, on part en vacances sous les tropiques. Trop pas, on va au pôle Nord. Ça fait 2 contre 2 ça. On comptait sur vous pour nous départager. Tropique. Oh pitié les filles, vous allez pas vous y mettre aussi? Je sais, on n'a qu'à tirer ça pile aux faces. Face tropique, pile pôle Nord. Oh, trop nul. Pas grave, j'ai une autre idée. Double 6, à nous les tropiques. Trop pas. Non! J'ai encore une autre idée. Anas, hiha, c'est parti pour voir les nounours du pôle Nord. Yiha! Dans tes rêves, la pestouille. Bon, si c'est comme ça, on va rester à Pomme-Liban pour les vacances. Après tout, c'est pas si mal ici.